Ur tt-ssineɣ ara. Tixer-iyi ad ɛeddiɣ. Nniɣ-am tessneḍ-tt. Slas-as iṣurdiyen, iruḥ ur yi-ten-id-yefki ara. Nniɣ-ak eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ, ah? La mulac tura jemɛeɣ fell-ak lɣaci. Nniɣ-am berka ur ttɛeggiḍ ara fell-i. Neɣ mulac ad kem-wteɣ s ubeqqa, ad twaliḍ xwali. Ǧiǧi. Tfehmeḍ? Acu i yellan? Keččini, xas kemmel abrid-ik. Kemmel abrid-iw? Ad tkemmleḍ abrid-ik, ih. Ur ttkemmileɣ ara abrid-iw. Ad tawḍeḍ taqcict zdat-i. Nniɣ-ak zzi iberdan-ik. Ruḥ ad truḥeḍ a xali-k, ruḥ. Aql-i ad ruḥeɣ. Mi ma ur tt-txellṣeḍ ara ɣlayet, anda i d-mmugreḍ xas ur sfid ar uqadu. Ma d kemmini, cfu fell-i. Tfehmeḍ? Tessneḍ wiya? Ssineɣ ara, yusa-d kan ihḍer-iyi-d akka. Maɛlic, maɛlic, ur ttqelliq ara. Aya kem-saɛfeɣ. Yezmer ad kem-d-iraǧu din. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniḍ-iyi-d tḥemmleḍ mliḥ le théâtre. Eh, ar din i ttedduɣ tura. Yak ttekkiɣ i la troupe. Ah, i kra wass ad ruḥeɣ ad kem-ferǧeɣ amek tleɛbeḍ. Iyyan, merḥba yes-k. Aql-i nekk ggḍeɣ dagi kan. Dagi txeddmeḍ le théâtre? Amaziɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kud d-tusiḍ ara ur ẓriɣ ara amek ad teḍru yid-i. Bla mzeyya, ur ttqelliq ara iman-im. Aql-in dagi. Yernu ayen tuḥwaǧeḍ, sawel-iyi-d, am kemm am yemma. Neɣ tura aql-aɣ d lǧiran. D ṣṣeḥ. Ṣaḥit a Maziɣ. Bla mzeyya. Akka, bon courage. Twalaḍ? Ur ɣliḍeɣ ara mi d-nniɣ ad tedduḍ yid-i. Tḥusseḍ-as i ubrid? Nekkini ur ttḥusseɣ ara. Ur ttḥusseɣ ara. Wellah ar kkseɣ lxiq. Acḥal ayagi si lxedma ar wexxam, s wexxam ar lxedma. Ula d nekk kif kif. Lxedma lluzin s axxam akken qqaren. Acu kan abrid-agi, am d-iniɣ kan tidet. Xas uxeddim i d-nruḥ, meɛna imi d-teddiḍ yid-i kemmini, fessus fell-i ubrid, ad nnecraḥeɣ. S ṭul n ubrid ad tettcekkireḍ deg-i. Tura ad nnaɣeɣ tanumi, ad tḥesleḍ deg-i. Xas, tuklaleḍ. Rnu mačči armi d ass-a. Ḥṣiɣ a Ṭawes, seg wass amenzu mi d-terziḍ ɣur-neɣ uxeddim, i tersa nniya-w fell-am.